Kwenda korwa ase ebunge ya Bomachoge Chache. Nigo egati y'abamenyi korwa ase ewodi ya Bochitendere ebunge eyio babere bagwesokia na kwemurungania ase ogotarosigwa gwe chipara ase ewodi eyio ya Bochitendere. Abange nigo babeire bakomochia omo MCA bwe wodi eyio ase keria bagoteba buna goika bono iga chipara chinyinge nchiri goeteka ase ensemo eyio. Egento boigo babeire bakoboria omo MCA bwe wodi ya Bochitendere omosike James Ondari Paradiso kwane ki ngochia are kobaroseria chipara buna enchera eyemo yokororobia obosombi bwabo. Nagachete iga iga, mwaka tamanini, mpaka bono iga chitageka echi iga, igo ngendererete korema epaara, paratisa ndoche buna etoi, tanya kondorera mabera, ingosomia abana na ekonda, ing'e epaara endigerereti. Bono enchandegete buna endwarete iga ende ekerema, rikori nasinwe goeta. Bono ng'aki ngokora? Amarieta ane igo nkorokwa John Mbera, igo mbiarire ase ekenyoro eke gekorokwa Maisa Kerario. Abanto aba roro enchera eye twachaka igaa iga ninkoremwa yarenge korwa kare, naende nkonyerema twarenge na amagoko. Bono ekero twanyorire ng'a omoraai oyo tari gotorigereria naende tari gotobwatisia, iga twacha toreme intwe ase amang'ana aito twekorere, nonye tagisi tokorwa, igo tayare ng'a omoraai oyo Tari gotobwatisia ase ekenyoro eke. Ase amarieta nondieki Frank oibwo oyo John Murebu Onywoki. Egasi y'omo-MC oito James Obaro Ondari nokona kobwatia omochumbe korwa magega ase agokora amagenderero aye. Omochumbe intwe ntobwati esegi nere, omochumbe ekero okorigereria ne epaara erami egoeta, lakini bono origereria iga iga ase rikori abwenerete gotoremera buna omo-MCA na amakombe tokoremera. Charles Obae. Igaa nonka. Igo bono mbo omose omochie okorokwa bw'ondari, ase paradiso akorwa, omoemusia obo ochitendere, eywo bono baonchorete bakoroka aba abaemusia lakini bakarokirwe abakansora, bagambire emiaka emerongo ebere na etano. Bono chingaki echi chionsi na eyende nere bare kobua, lakini chingaki echi chionsi twakire chikura mpaka abande bare aa, bare abanene kombua, chingaki echio, ekero togocha ase ekenyoro gekorokwa ng'a Bosunya village lakini ebinyoro bire ime bitato bikorokwa ekenyoro gekorokwa Gesabakwa, ekenyoro gekorokwa Nyasimwamu, na ekenyoro gekorokwa Mwaisiki-Kerario. Intwe ase tokorwa, ekenyoro gekorokwa Mwaisiki-Kerario bokonyi bonde mbuya twana konyora, na abwo nintwe tokoba abanto ba motuma. Inkorwa ororo nkogenda roche nachia konywa amache amagundo, amache arwa machongo, eubi yatigara ororo, tinanya konywa mache are maya, obogima atopimerete obore bw'egekondo. Inchandegete amache akorwa nyaborumbasi rogoro rogoro, mpaka nakoeta bwana abwo, rikori riane riabeire buna ekwere ende, tindi komanya koeta omaororo momo. Ntobwate ehaki y'ogokorerwa amagenderero, ekiagera ngoakana tore tax. Igo togosaba amagenderero epaara eye.